Le président turc était ce vendredi dans la ville d'Adıyaman, à une centaine de kilomètres de l'épicentre du puissant séisme où des milliers de bâtiments se sont effondrés. Fortement critiqué pour la lenteur de la réaction de l'État, Recep Tayyip Erdoğan effectue depuis 3 jours une tournée dans les zones affectées. Il a admis des difficultés dans la gestion de cette catastrophe. Depremin yıkım etkisi 10 ilimize ve 500 kilometrelik bir alana yayıldığı için işimiz maalesef çok zor oldu. Avec un bilan encore provisoire d'environ 23 000 morts en Turquie, en Syrie, l'aide humanitaire internationale se déploie de toutes parts. La Grèce a rapidement envoyé des dons à la Turquie malgré des tensions migratoires entre les deux pays, et l'Ukraine elle-même, en pleine crise humanitaire à cause de la guerre, a mobilisé des secouristes. Pour son premier déplacement dans le nord-ouest de la Syrie depuis le séisme meurtrier de lundi, le président syrien s'en est pris à l'Occident. Dans les rues d'Alep, Bachar al-Assad a indiqué que les sanctions occidentales envers son régime étaient responsables du manque d'aide humanitaire aux victimes. يقال بأن الغرب أعطى أولوية للسياسة على الحالة الإنسانية، بس هذا الكلام غير صحيح، لكي يعطي أولوية لحالة على أخرى لابد أن تكون كلا الحالتين موجودتين، ولكن الحالة السياسية موجودة، الحالة الإنسانية غير موجودة لدى الغرب. شيء طبيعي أن يكون تسييس للوضع هو شيء طبيعي، أما الشعور الإنساني غير موجود، لا الآن ولا في الماضي، لا خلال الاستعمار الحديث ولا بعده ولا قبل. الاستعمار من 600 عام هو يقوم على قتل وسرقة ونهب الشعوب. Avec quasiment 12 ans de guerre civile, la Syrie est politiquement fracturée. Alliée du régime, la Russie participe aux opérations de secours et a déjà envoyé plus de 20 tonnes de produits humanitaires. Les États-Unis ont temporairement levé certaines sanctions et le gouvernement syrien a annoncé vendredi qu'il acceptait que l'aide internationale envoyée parvienne jusqu'aux zones rebelles du nord-ouest. Tension extrême à Jérusalem-Est après un attentat à la voiture bélier qui a fait au moins 2 morts, dont un enfant. L'attaque visait un groupe de piétons rassemblés à un arrêt de bus. 5 d'entre eux sont blessés, dont 2 dans un état critique. L'auteur présumé de l'attaque, un citoyen palestinien, a été immédiatement abattu par les forces de l'ordre. L'attentat, qui a eu lieu à proximité d'une colonie juive dans le nord de la ville sainte, intervient dans un contexte d'escalade des tensions entre Israéliens et Palestiniens. Depuis le début de l'année, 43 Palestiniens ont perdu la vie dans ce contexte en Cisjordanie. À Chypre, 2 diplomates s'affrontent ce dimanche au 2e tour d'un scrutin présidentiel serré. Inflation galopante, corruption, immigration, des sujets épineux pour Nikos Christodoulides et Andreas Mavroyiannis. Le futur président sera aussi appelé à relancer les pourparlers de paix actuellement au point mort sur cette île divisée depuis près d'un demi-siècle. Τα οποία είναι σαφώς σημαντικά για την Τουρκία, για την τουρκική κυβέρνηση, για την τουρκική κοινωνία, με πολιτικά, οικονομικά και κοινωνικά ωφέλη, εμείς είμαστε έτοιμοι να τα συζητήσουμε μαζί με το Κυπριακό, να τα συζητήσουμε όλα αυτά με την Ευρωπαϊκή Ένωση να έχει ένα πρωταγωνιστικό ρόλο. Μέσα από μια διαφορετική προσέγγιση που θα είναι αμοιβαία επωφελής, αξιοποιώντας και αν θέλετε, τα εργαλεία που μπορεί να έχουμε στη διάθεσή μας, όπως είναι οι σχέσεις της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση και όπως είναι και η κατάσταση στην Ανατολική Μεσόγειο περιλαμβανομένου και του ζητήματος των υδρογοναθράκων. L'afflux de migrants est devenu un problème pour Chypre et les 2 candidats proposent un plan pour le combattre. Είναι ένα το να είναι δύσκολο και είναι άλλο να νομίζουμε ότι είναι λύση το να κάνουμε 20 χιλιόμετρα φράχτη σε μια γραμμή 200 χιλιόμετρων και να νομίζουμε ότι κάναμε οτιδήποτε. Ταχεία διεκπεραίωση των αιτήσεων, μιλάμε για μέρες και όχι για 6-8 χρόνια που έχουμε τώρα. Και μετά συστηματικός επαναπατρισμός. Μία από τις πρώτες αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου θα είναι η σύσταση Υφυπουργείου Μετανάστευσης, το οποίο θα συστεγάσει όλες τις υπηρεσίες έτσι ώστε να γίνουν σαφώς πιο γρήγορες οι διαδικασίες μας. Σαφώς θα βοηθήσει στο να σταλεί το μήνυμα, αλλά θα είναι και στην πράξη, ότι η Κύπρος δεν είναι πλέον ελκυστικός προορισμός. Plus d'un demi-million de Chypriotes se rendront aux urnes dimanche pour élire un nouveau président après 10 ans de mandat de Nikos Anastasiades.